Күндү көрөөччүлэрбит, быйыл Саха музейа аан бастакы выставката арыллыбыта 135 сылын туолар. Саха түмэлэ бу киһи элбэҕи эргитэ саныыр, өй-санаа, кут-сүр өрүкүйэр ытык сирэ. Араас сыллар тухары түмэл үлэһиттэрин, кыраайы үөрэтээччилэр, учуонайдар кыһамньыларынан кэм-кэрдии ыга хаппахчылаан, бу малларга оччотооҕу түгэннэр көстөн, элэҥнээн ааһаллар. Баһаам информация суйуллубаттык, сутуллубаттык иҥэн сылдьар. Санаан көр, сүүстэн тахса сыл анараа өттүгэр бу экспонаттарга саха хараҕа тохтоон, одуулаан соҕо көрөн турдаҕа. Бүгүн история салгына илгийбит, өбүгэлэр үөрэтэр-такайар тыыннара хааламмыт саха түмэлин саалаларынан умсулҕаннаах айаҥҥа ыҥырабыт. Музей тэриллиитин туһунан Статистический комитет секретарь Андрей Иннокентьевич Попов 1887 сыллаахха быһаарыыны ылар. Ол быһаарыы ылбытын кэннэ Андрей Иннокентьевич программа суруйар. Бу программаны музейга тэрийэргэ уонна ону хайдах уонна хаһан ханнык экспонаттары хомуйарга инструкция курдук программа суруйан, 105 устууканы суруйан, Саха сирин улуустарыгар барытыгар ыытар. Дьэ мантан ыла Дьокуускайга статистический комитет аадырыгар араас экспонаттар киирэн бараллар. Арааһынай буолан. Саха сирин дьикти көстүүлэрэ, Саха сиригэр булуллубут сэдэх булумньулар, аармыкалар кырамталара, туттар мал-сал, кэтэр таҥас-сап кэлэр. Бу иннинэ 19 үйэҕэ буолбут выставкаларга ярмарка кыттары маннык маллар эмиэ мунньаллар эбит. Ол гынан баран сорох маллар хахайга төннүбэттэр. Онтон бу Российская империя буолбут ярмаркаларга кыайан ытыыга барбатах туу эбэтэр коллекционердар ылбатах туу буоллахтарына онно Дьокуускайга төннөн испиттэрин онно барытын буһан иһэллэр. Инньэ гынан 100 сыл тухары инньэ 800 экспонат мунньуллар. Онон 1891 сыллаахха гостиный двор биир лааппытыгар, ол аата биир хоһугар, иччитэх турбут хоско бастакы выставка көннөрүү көрдөрүү курдук арыллар. Ону маннык чөбаатык дьаарыстанан уруллубатах быһылах, просто көннөрүү көрдөрүүгэ ууруллубут. Ону кэлэн ааспыт араас экспедициялар ыйын кыттылаахтара сөҕөн көрөллөр эбит. Бу бастакы музейы үксэ олохтоох дьон, сахалар, Дьокуускай куорат олохтоохторо кэлэн аһара диэн көрөллөр эбит. Бу биллэн турар ол хаҕана улахан сонун буоллаҕа дии. Ону биһиги дьоммут эмиэ ол да хаҕана хонумсахтар. Ону саҥа туох арыллыбытыгар, туох баарыгар кэлэн көрөллөр эбит. Бастакы сыл 800 киһи кэлэн көрөн барбыт эбит. Ону ол лааппыбыт даҕаны күн аайы арыллыбыт буолбатах эбит. Холобур, аҕыйах күн ыйга үлэлиир эбит. Ону биир кэм үлэлиир, постоянно үлэһит суох. Антон кини ити лааппыны оттуохха наада. Ол отун маһын, харалтытын, хараанньыгын диэбит курдук харабынайын тутарга эмиэ статистический комитет быһаарар эбит. Онон Андрей Иннокентьевич Попов диэн киһи бэйэтэ улахан өҥөлөөх музей тэриллиитигэр уонна аан бастакы кэмҥэ үлэтигэр. Бу Андрей Иннокентьевич революция кэмигэр дылы Саха сиригэр үлэлиир кини баар. Кини бэйэтэ Дьокуускай куорат олохтооҕо казачий семьи, казах киһи бэйэтэ. Кини бу бу Саха сирин научнай чинчийиитигэр наһаа болҕомтотун уурар эбит. Кэлэр экспедициялар кытта аһара үлэлэһэр эбит, кинилэри принимайдыыр, хайыыр, көссөр, атаарар, суолларын истэрин быһаарар. Уонна үлэлэрин түмүктэриттэн Саха сиригэр музейга эмиэ хаалларарга эмиэ туруорсар буолуохтаах. Бу Андрей Иннокентьевич Саха сиринээҕи географическое императорское общество действительный член диэн ааттааҕа эбит кини. Онтон революция кэнниттэн Андрей Иннокентьевич Саха кэскилэ диэн ити биллэр Саха сирин үөрэтэр обществоҕа эмиэ членинэн үлэлии сылдьыбыт. Бастакы музейбыт бастакы күн ыһылларыгар губернаторы солбуйааччы Константин Николаевич Светлицкий диэн киһи олорбут эбит. Кини бэйэтэ байыаннай киһи. Гродненскай уобалас төрүттээх киһи, бэйэтэ артиллерист, Дьокуускайга кэлиэр дылы кини генерал-майор чиннаах Забайкальский военный округ генерал по особым поручениям диэн дуоһунас үлэлиир дьибиккэ. Дьокуускайга кэлэн ба кини улахан өҥөтө диэн бу публичная библиотека, билигин Пушкинская библиотека, уонна музей олохтонон арылларыгар улахан эмиэ өҥөлөөх киһи. Кини аан бастакы Дьокуускайга дьиҥи дьиэтэ суох дьоннорго уонна тулаайах оҕолорго анаан ночлежка арылларыгар эмиэ кини быһаарынылбыт киһи. Уонна Дьокуускай Айаан диэн суолга өрөмүөнүр онно оҥоһуутугар көмүс хостуур приискалартан сыл аайы 8000 хокуобай көрүллэрин туһунан эмиэ туруорсубут анаабыт киһи буолар. Светлицкай Константин Николаевич 1889 сылга уже Дьокуускайтан барар. Кини ол кэмтэн ханна тиийбитин миэ уолун иһин биһи билэликпит. Ханна көмөлөһөтөрүн эмиэ билбэппит. Москва тиийбитин эрэ билэбит, онтон ылан дальше суох. Күндү көрөөччүлэрбитигэр Саха музейыгар харалла сытар олус былыргы уонна аан бастакы коллекциялартан аҕыйах экспонаты кэпсиэхпин баҕарабын. Бу иннитигэр музей аан бастакы экспонаттарыттан биирдэстэрэ. Кинини неофициально, официально буолбатар «Дедушка Якутского музея» диэн ааттыыллар. Бу кырамтаны 1886 сыллаахха Бүлүү округар Чучу нэһилиэгин олохтооҕо Семен Егоров диэн киһи булбут. Уонна бу исправник Антонович диэн киһиэхэ биэрбит Дьокуускайга ыытарыгар анаан диэн. Бу бука Семен Егоров Чочу нэһилиэгин баһылыга буолуо, аҕа баһылыга буолуо. Онтон кини Дьокуускайга бу түбүк кэлбитин кэннэ статистический комитетка аҕалаллар. Статистический комитет онно киниттэн ыйытар. Иркутскайга ярмарка ыыппаккабыт, бу музей тэриллэригэр хаалларабыт дуо диэн көҥүл ыйыталлар. Ону Семен Егоров бэйэтэ сөбүлэҥин биэрэр. Саха сиригэр хааллын диэн, онно музей олоҕо буоллун диэн. Онтон ыла биһи музейбытыгар бу кырамтак хараллаһытар. Бу музейтааҕы олорбут бизон билиҥҥи баар бизоннартан арый атын. Бу кырамтата эрэ бу, уҥуоҕа эрэ. Бу төбөтүн уҥуоҕун кырамтатын сорҕото эрэ. Кини өссө манна иннин өттө баар, аллараа сыҥаахтара манна көстүбэттэр. Олор барыта баар буоллаҕына олох сүүнэ улахан буолар, биллэн турар. Билиҥҥи аныгы бизоннартан былыргы бизон олох улахан буолар эбит сынохон. Холобур, бу кырамтаа көрдөххө, муостарын икки ардын метр хүрбэ алта сантиметр муостун икки арда. Олор билиҥҥи бизоннар кииннэрэ арый атын буолар уонна арый кылгас кыра буолар. Онон хабаҕалаан эттэххэ, бу олох улахан размердаах буолаллар эбит бизоннар. Кини Евразийский континент уонна американский континеҥҥа бартыыра олоро сылдьыбыт саамай элбэх ахсааннаах туйахтаахтар кыыллартан биирдэстэрэ. Бу бизон олох тысячные стада диэбит курдук бааллар эбит Саха сиригэр. Улуһун кини элбэхтэр эбитин иһин кини кырамталара онно өлүктэрэ дар онно биэхэ көстөллөр. Билигин кэлбит бизон, ити американский континентте кэлбит бизон, лесной бизон диэн. Ону американский континеҥҥа мин бизон сүтэ сыспыт. Онтон дьиҥэр бу бизоҥҥа бултааһын олохтоох индеецтэр астарын төрүтэ эбит. Онтон резерваттарга, заповедниктарга тутаннар элбэтэн бараннар, бу Саха сиригэр 2 сыллардаахха американский континенттэн аҕаланнар биһиэхэ олохсуппуттара. Билигин оннооҕор бэйэлэрэ айылҕаҕа ыытар турукка кэлэн эрэллэр. Музей тэриллэригэр аан маҥнайгы экспонаттар ханныктар бааллара чопчу диэн испииһэгэ пока биллибэт. Олор истэригэр Саха сиригэр саамай былыргы гербарий биһи музейбытыгар хараллыһыталлар. Бу Минсгаузен гербарийа. 1860 сылларга хомуллубут гербарий. Бу гербарийы Санкт-Петербургка наукалар академияларын ботаническай садыгар үлэлиир Карл Федорович Минцгаузен диэн ити омгунан немец киһи кини помощником библиотекаря диэн дуоһунаска үлэлии сылдьан хомуйбут коллекцията. Ону научнайда иксикат диэн ааттыыллар. Ол аата кини маннык элбэх баҕайы семействоларынан үүнээйилэри арааран маннык папкалардаан барытыгар маннык суруйан аатын-суолун суруйан семействоларын аатын суруйан баран академияҕа ону туттарбыт. Ону копиялардаахтар эбит. Хас биир гербарийга тыһыынчалыы лист баар эбит. Ол бу эксикаттар Российская империя араас губернияларыгар, областарыгар ыыталаан холобур курдук гыналлар эбит. Ол иһин биһиэхэ бу Дьокуускайбытыгар 19 үйэ бүтүүтүгэр бу эксикаттар баар буолбуттар. Ону былаана сабаҕалааһынынан Гельсинфорск университетын профессора Поппиус уонна Каяндер диэн дьон аҕалбыттар экспедиция кэлэ сылдьаннар. Аҕалан баран манна хаалларбыттар биһи музейбытыгар ана. Бу гербарий урут билигин Ленинградская область, урут Ингермарландия диэн ааттаах областка билигин Ленинградская область тула уонна бэйэтигэр мунньуллубут гербарий. Бу үксүлэрэ бу гербарийга луговые растения диэн лаата хонууга үүнэр үүнээйилэр. Интермалландия муһуллубут гербарийга биһиги көрүҥнэрбит эмиэ бааллар. То есть кинилэр климаттара биһигини кытта чугас соҕус эмиэ. Ол эмиэ айылҕатынан хоту сир. Ол гынан кини ордук сииктээх салгыннаах. Ол кинилэр үүнээлэр биһиэнинээҕэр быдан улахаттар. Уонна үчүгэйдик үүммүт буоланнар, үчүгэйдик хараллыбыт буоланнар көрүҥнэрэ үчүгэй буолар. Гербарий хомуйуу биллэн турар уустуктаах. Кинини үүнээйини турутардан баран ылан кумааҕы быыһыгар уган кэспэккин, аналлаах инструменнар туттан көннөрүллэр, кумааҕы быыһыгар өр баай хаста күн нэдиэлэни быһа куурдуллар, көннөрүллэр уонна үчүгэй баай харайыллар. Дигэр бу сүүрбэһис үйэ Дьокуускайга буолбатах Российская империя үрдүнэн наһаа элбэх историческое событие баар буоллаҕа дии. Революция буолбута, оҕо дойдулуу иһириитэ буолбута, ол кэнниттэн уже сэбиэскэй кэм буолбута. Ол тухары бу гербарийы сөпкө харайан ууран турдахха, төһө баар ыһытар, үс үйэ ыһытыан сөп. Өҥө түүтэ уларыйбакка, хэбирдэҕин өҥө уларыйбакка сибиккитин өҥө кытары баар буолуон сөп. Онон баччааҥҥы дылы бу 19 үйэ бүтүтүр хомуллубут гербарий бэккэ диэн харалла сыталлар. Онон бу былыргы экспонаттарга киирэрэ оруннаах. Уонна былааны бастакы выставка турбут буолуохтарын диир эмиэ онон оруннаах. Гербарий хараллыы биллэн турар уустуктардаах. Киниэхэ биир кэм температура салгын температурата уонна биир кэм салгын сиигэ баар буолуохтаах. Влажность воздуха диэн. Ону уларыппакка папка угуттаан баран күн көрбөт, лампа уота тыкпат сиигэр дириҥ оҕус ыскаапка ууран кэбиһэбит, онно ыталлар. Онтон выставкаҕа таһаарарга эмиэ устуктардаах. То есть гербарный лист хаһан баар улахан размердаах. Киниэхэ былаана элбэх витрина наада. Эбэтэр маннык драйвердэр диэн маннык кыра-кыра полкаларга оҥоробут, эбэтэр онно ууруохпутун наада. Ол гынан баран иһин биир күн уота көрүөхтаах, лампа уота эмиэ кыратык тигиэхтээх. Онон холобур хаамыы уһаабыта биир гербарный выставка биир ый үлэлиир. Биир ыйтан ордук уһуохтаах. Кини сынньаныахтаах, кини хараҥаҕа ытыахтаах. Ханнык баарар экспонат оннук. Кини эмиэ хараҥаҕа сынньаныахтаах, постоянно температура биир кэмҥэ туруохтаах. Онтон биһи музейбытыгар билигин даҕаны иһин биир гербарный выставка араас темалары оҥоробут. Оҥоро да турабыт, оҥоробут даҕаны. Онно оҥоруохпут холобура эмтээҕинэйлэргэ оҥорооччу сылдьыбыппыт уонна сүөһү аһылыгар үүнээлэр көрүҥнэрин эмиэ выставката буола сылдьыбыта. Эбэтэр бу хонуу үүнээйилэрэ диэн туспа, истиэп үүнээйилэрэ диэн туспа көрүҥнэринэн эмиэ выставка оҥоробут. Биһиги гербарнай коллекциябыт 9 тыһыынчаттан тахса листаах. Онон иһин тема тахсар. Уонна өссө мин кэпсиэхпин баҕарабын бу муус үйэтээҕи аарыма кыыллартан. кырамталарыттан оҥоһуллубут биир сэдэх экспонаты. Бу эйиҥитигэр мусиятааҕы аарыма кыыл мамонт муһуттан оҥоһуллубут биир сэдэх экспонат. Модель Якутского острога диэн. Бу Восточная надвратная башня диэн. Бу макет оҥоһута олус ура. Киэргэлэ наһаа баай, деталлара наһаа кыракыйдар. Оттон 19 үйэтээҕи муосчуттар инструменнара биллэн турар үксүлэр бэйэлэрин оҥоһуктара буолуохтаах. Бэйэлэрэ самодельнайдар оҥоһуктар. Бу дьиҥэр макет барыта полностью бар, бүтүннүү. Башнялара барыта баар, бу галереята диэн баар. Кытыытынан маннык улахан остров буоллаа дии. Ол галереятыгар туох бар деталлара барыта оҥоһуллубуттар. Барыта иҥиннэриллибиттэр. Түннүктэрэ барыта баар, хайаҕастара барыта баар, ааннара кытары баар. Бу кружевной ойуута бу харайын туо киэнэ ойуута иин барыта баар оҥоһулла. Он полностью сохранность. Билигин барыта баар кини деталлара бу модельке. Ол эрэн постоянно выставкаҕа турбат буолан кини маннык биирдии-биирдии элеменнарынан тураллар, харалла сыталлар, улуун биһиэхэ маннык көрдөрө таһаардым. Бу модель 1866 сыллаахха Павлов диэн баай киһи атыыһыт закаһынан Мэҥэ Хаҥаласка оҥоһуллубут. Урут Мегинский улуус диэн ааттанар. Онно дойду нэһилиэгин олохтоох Лука Харитонов диэн муосчут уонна маҥнайгы Боотурускай нэһилиэк олохтооҕо И.Л. Попов диэн. Бу Поповтар кэлин бүтүн династия муосчуттар буолбуттара. Сүүрбэһис үйэҕэ олоро сылдьыбыт Василий Петрович Попов диэн биллэр муосчут баар этэ. Кини үс үлэтэ биһи фондабытыгар харалла сыталлар. Онтон бу сырьета маамын муоха диэр хахайыгар олох 16 үйэттэн көстүбүт кэмиттэн олох атыыга эргиэҥҥэ барбыт. Бу модель историята киэҥ. Кини анаан-минээн Павлов выставка ярмаркаҕа илдьэ бараары оҥотторбут. Аан бастаан кини кыттыбыт 1868 сыллаахха Иркутскай куоракка первая промышленная публичная выставка диэҥэ турбут. Бу выставкаҕа икки разделлаах эбит. Промышленность уонна тыа хаһаайыстыбата. Ол онно бу модельтан ураты өссө Саха сиригэр үүммүт арбуз диэн илдьибиттэр. Ол эмиэ биир улахан хонун буолбут. Бу выставка сылга биирдэ оҥоһуллар эбит. Онно икки ый турбут. Онтон төннөн кэлбит. Ол кэннэ 1876 сыллаахха Санкт-Петербурга Третий международный конгресс ориенталистов диэн буолбут. Учуонайдар аан дойдуттан илиҥҥи норуоттары үөрэтэр дьон мустан конгресстарга онно выставка турбут. Онтон ол конгресстан кэлэн баран 1898 сыллаахха Нижний Новгородка выставка промышленности и художестве выставкаҕа кыттан кэлбит. Бу Нижний Новгород ярмарката хаамый улахан ярмаркаттан Российская империя ол саҕанааҕы хаамый улахаттара. Бу манна аан дойдуттан атыыһыттар, гемсиктэр кэлэллэр эбит. Ол онно атыыланаллар эбит Кытай чаайа, Уралтан тимир, Орто Азияттан хлопок, хокко, таҥсарааһа атыыланар эбит. Бу ярмаркаҕа эмиэ сылга икки эрэ үлэлиир эбит. Онно сурах хоту иһиттэххэ үс сүүстэн, түөрт сүүстэн, тоҕус сүүстэги чаадылы дьон көрбүт эбит. Онтон төннөн кэлэн баран бу модель биһи музейбытыгар харалтаҕа киирэр. Ол онтон ыла биһи манна коллекциябытыгар киирэн выставкаҕа олох сэдэхтик тахсар, харалла сытар. Конечно, реставрация наада, биллэн турар, киниэхэ оҥоруохха наада, онно эмиэ илии тиийэн наада. Ол ханааҕы айан ыйы-ыйынан бо. Ыйы-ыйынан ылаҥар быа айаннаан да тиийэн кэлиэн сөп. Төннөрүгэр да эмиэ тоже барарыгар да оннук. Онон уһун унньуктаах айан. Баар кини ол Иркутскайтан кэлэн баран эмиэ хос оҥоһулла сылдьыбыта буолуо. Үһүс үйэтигэр сылдьар дии. Онтон иккис саха эригэр маннык улахан модель оҥорбут Терентий Аммосов диэн баар мусчут. Ол эмиэ кини модель эмиэ биһиэхэ харалла сытар. Кини сэбиэскэй кэм хаана килиҥ оҥоһук буоллаа дии. Үһүс үйэтээҕи оҥоһук. Онтон аҕа хастаах диэн бу буоллааччы. Бу бүгүн көрдөрүллүбүт экспонаттар үһүс үйэлэригэр үктэннилэр. Бу сэдэх экспонаттары үчүгэйдик харайан, көрөн, реставрациялаан, көрдөрүүгэ тахсыахтара өссө даҕаны үгүс үйэҕэ барыан сөп. Көрөөччүлэри үөрдэ, сөхтөрө туруохтара дии саныыбын.